Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 dakikalık kedimin videosunu çekiyorum. Şimdi kedi mama mı ne yiyordu? Şöyle ya sen de bir düşme. Orada arkadaşlar şöyle göstereyim. İşte orada. Gideceğim. Topik. Kameraya saldırmasın, gidelim. Evet arkadaşlar, Tombik baktı kameraya gözünü açıp saldıracak diye ben de korktum. Şimdi birazdan yemeğini yedirmeyi bırakır ve salona gelir. Ben o zaman videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şimdi Tombik salonda, ben şimdi onu göstereceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar, ne kadar tatlı. Çığıma katarsan seni mahvederim. Görüyor musunuz? Ama Judy çok seviyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Videoma 300.000 like gelirse sokakta kedi besliyorum videosu gelecek. Görüşürüz.